Sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Sigaw ng mga debotong Katoliko sa tuwing pista ng Sinulog, Pit Señor or Viva Pit Señor, which means Call on Señor Santo Niño, the Holy Infant Jesus, or Hail Lord, listen to our prayers. In 1521, Portuguese explorer Ferdinand Magellan arrived in Cebu to spread Christianity. He handed the image of the Christ Child or Santo Niño to Raja Humabon, who got baptized as King Carlos, and his wife Queen Juana. Nagsimula ang pista ng Sinulog taong 1980 sa Cebu upang parangalan ang mahal na Santo Niño. Ang Sinulog ay nanggagaling sa salitang Cebuanong sulog, na ibig sabihin agos ng ilog sa Cebu. Kung kaya't ang Sinulog dance ay atras-abante. Tuwing ikatlong linggo ng Enero, isang babaeng bihis Reyna Juana ang umiindak hawak ang imahe ng Santo Niño sa magarbong parada ng Sinulog. Pinaniniwalaang milagroso ang Santo Niño at nakapagpapaalis ng masamang espiritu. Come to Sinulog Festival and see for yourself. You'll be amazed with the colorful and intricate costumes of performers. Yan ang Pinoy Kultura, because our culture is cool. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hi, hi, kabarangay! Maupay nga halag, welcome ha aton break time, an Himalung-aw ha Barangay. Yana nga adlaw nga madagaang la gihap. Pero at least, nahangin-hangin. Kumusta kamo? Ha mga baro-barangay, ha mga kabaybayinan, ha mga puro, ha kaumhan. Adi ngahaw kita maghaharampang ha oras han pagdeskanso. Yana nga Mayo 21, May 21. Ate Ruth, an iyo maaringasa nga kabakyang ha kahampang ha break time table. Uy, thank you! Han early birds nga bisan di ko pa kinikita it iyo mga ngaran dida or iyo comments, may naman nagkakalpad nga mga puso. Thank you! Salamat! Aton partner ha technical side, partners pala kay tulo hira, ha transmitter room, hi Chief Tech Joey, didi naman ha master control, hi Coach Eufem, ngan hi Engineer Mark. Kay aadi kita Huwebes na. Feeling weekend na it mga empleyados, empleyadas ha government offices. Pero may-ada pira, no, nga LGUs nga next week, mabalik na hira han regular office hours. Kami, waray pa man kami notice tikang ha central office. So, dire-diretso kita hini. Oy! Marcelino Lisaca, maupay nga halag, siring ni Marcelino. Ate Ruth, maupay nga halag, watching didi nga side han San Julian. Hello, maupay nga halag dida ha San Julian. Thank you, Marcelino. Ba, ikaw it nagpipinakalpad hin puso, ha? Nagala ka yana pala. Bueno, ugsa ko ihatag an aton break time chika. Ngadto la anay kita, ano, han aton short prayer yana nga adlaw. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami hini nga pribilehiyo nga imo ha amon iginhahatag ha sugad hini nga oras. Natawag kami ha imo nga may kumpiyansa, kay nadangop kami ha imo trono han kaluoy, pinaagi lamang han ngaran han Ginoo Jesu-Cristo, an gilalabawi nga ngaran han ngatanan nga imo iginhatag. Sanglit natapod, nasarig kami nga imo ngahaw kami pamamatian. Padayon kami, O Dios, nga nag-aampo para hit amon nasod Pilipinas. Waray imposible ha imo, Ginoo. Iginbabandera ka namon, Amay, pinaagi han Ginoo Jesu-Cristo, that you are God over the Philippines, you are Lord over our country. Mangingibabaw an imo pinakamaupay nga mga plano ngan kaburut-on, mga pamaagi para han ikauupay namon nga mga Pilipino. Salamat. Tungod hiton imo pasarig ha amon pagsunod han imo pulong nga kinahanglan kami mag-ampo para hit aada ha mga otoridad, aada ha mga poder, sugad han amon mga government leaders, nasiring ka amon hira ig-ampo. Sanglit nabali kami hiton imo kaburut-on. Amon hira igin-aampo, Ginoo, nga imo hira hikapon, giyahan, tagan han espiritu han pagkahadlok ha imo. Kay dida ha pagkahadlok ha Dios, pagkahadlok ha imo, aada an pagtul-id, aada an pagbuhat han matadong. Salamat, Ginoo. Salamat han kamurayaw. Sugad man ha amon mga tagsa-tagsa kinabuhi, padayon kami nga nasarig, Ginoo, nga ikaw an naggigiya dida nga natapod, natawag, nasarig kami ha imo. Di mo kami pasasagdan nga magsinala o diri maghingaupay, kundi makasulsog kami han tama nga makakaupay ha amon, ikaw an manguna ngan maggiya. Lord, himoa kami nga tawo nga nasalaming han imo kasingkasing, kay imo man kami binilinan han baraan nga espiritu. Tawo kami nga tungod han imo grasya, maghahatag kami hin comfort, hin kagaanan ha amon igkasitawo. Diri samok an amon dara, diri paghibang, diri paglimbong an amon bubuhaton. Kay ikaw an nangingibabaw ha amon kasingkasing. Diri pagkakalugaringon la, kundi para han ikauupay han kadam-an an amon bubuhaton. Dara namon an pagdasig, pag-encourage ha igkasitawo instead of judgment. Kamurayaw instead of division. Pun-a it amon mga tagsa panimalay, Ginoo, hit imo presensya, hit imo kamurayaw. Upod dida it amon mga hunahuna, it amon espiritu. Tagi hin pagkalma ha butnga hit mga kasamukan, ha butnga hit mga negatibo nga mga panhitabo ha gawas ngan ha amon man gihap kinabuhi. Salamat hit imo presensya nga nakakapagpakalma. Ngan kon nagigin makuri it kinabuhi, pahinumdoma kami pirmi, Ginoo, lamragi it am hunahuna nga hi ikaw an amon daraupan, paugupan. You are our safe place, O God, and let your peace guard our hearts and mind in Christ Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Nga han, aadi na hira. Uy, kaupay, 12,000 viewers. Ada hi Vivian, hi Siti Alim, an aton suki ha Balangkayan. Hello, maupay nga halag. Happy break time ha iyo diton. Leonila Alde Alido, uy, ada ka na daw suki han Baybay 1, maupay nga kulop. Jolina Costuna, hi Jolina yadto in hiya ha Muntinlupa City, di ba? Gandang hapon, sabi ni Jolina. Dito kami nanonood ng live sa'yo, te. Happy break time. Sugad man, happy break time ha iyo dida, Jolina. Baing Jennifer Canabong, thank you. Happy break time ha iyo dida. Ngan ha Hong Kong, aadi hi Atod Mylene. Thank you han amen. Okay, hatag ko na an aton break time chika. Hala daw, mahiunong ini han paghuwas han stress. Stress, ha Binisaya paguol. Kagul-anan. Ano pa? Ano pa it iba nga Binisaya hit stress? Bug-at, burden. Oh, English naman to. Okay. An aton break time chika, ano o hain dapit it lugar nga naabat ka hin kalinaw? Nakakapagpakalma ha imo. So, ano, meaning bagay, buhat. Tas hain, lugar, o, di ba? Ngan, hin-o it tawo o ano nga butang it nakakatanggal hit imo stress yana? Oh, yana, ha? Yana nga panahon, yana nga phase or stage of your journey, hin-o it imo stress reliever? Sige, sige. Kaupay it adto nga picture, ano, asya it nga hinuram ko dida han akon hin-agian nga page. Kaupay naman it ada nga view. Lake hiya, lake. Kun baga ha aton pasugaron ta na la, ano, salog. Tas kamalinaw naman it nga salog, kamalinis. And then, didi ha, ngadi hiton prente, may kahoy dida nga marampag. Tas dida han lindong, may-ada babaye nga nagbabasa. Nagre-relax hiya, pinaagi hin pagbasa, pagpahangin. Dida hiton ilarom hit lindong hit kahoy nga damo it kasighutan nga may mga wildflowers. Uy, kay kauupay hin eksena. Hin-o ngani it di makalma, di ba? Tapos naman, ano, may-ada ngay-an maulpot ngada nga imo sangkay. Ay, sangkay. Nga nagbitbit na ngay-an hin silot kay ipinanguha ka. Ipinanguha ka hin silot. Hiya pa it magbabagtak. Mirna Clarito Palinis, Kagawad, thank you han pa-bouquet of flowers. Maupay nga break time, amon ate merienda, chocolate moron. Uy, kuan, bakintol nga may-ada chocolate. Wow, kaupay. Oo, naninini. Sige, enjoy han imo bakintol nga may tsokolate. Chocolate filling. Tapos padis naman, ano, hin bisan la mataghom nga tubig. Or pwede na makape, ta magpakikape bisan nahingalangaga it panahon. Hala, hala, sige. Naihatag ko naman an aton break time chika. Aba, may-ada na didi answer. Oo, may-ada na didi answers. Kaupay naman yana la. Aton la anay ihatag, Coach Eufem ngan Engineer Mark, an aton una nga pahalipay. Arin, arin, hain dida. Oh, sige. Aadi hin cha-cha number hin pamati ko magtiayon in hira nga kalagsan, nagsisista nga duha. Di la ak maaram hita. Hi Lolo, hiya iton it nagpi-play han melody han cha-cha number. 1960s cha-cha kuno ini. Tas hi Lola naman, ambot ano it tawag hit kon bass or ano, basta nasegunda hiya. Sige, aton pamatian. Uy, sayawi niyo, sayawi. Adi. Take it away, Engineer Mark. Coach Yufe. Hey, thank you, Lolo ngan Lola. Tatang, tang, tang. Ay, wara pa katuon. Tatang, tang, tang. Ate Mirna, ano tawag hit nga sugit na segunda? Oo, pay la nira nga mag-asawa, mga talentado ha music. Okay, nagpapasige kita. Mana Zanit, hi! Idam Zanit or Janet, Janet, Janet. Maupay nga kulop, Ate Mad, siring ni Idam Janet dida ha Canteros, Can-avid. Ngan ha ngatanan nga mga namamati, paapi ha Akyana. Oh, siyempre, nahihidlaw na ngani kami. It ak stress reliever, it ak garden. Uy, asya it dida giupay, ano, may-ada garden. Lalo na, siring ni Janet, kon nakita ak hit bukad, nga hit nga karabong. Kagrabong, ano, napasikat yana it mga flowers. Naarbol hit kamapaso hit panahon. Tas na-shower ha kakurulpon, o di ngani kaagahon, tara, kaghuhusay la ba nira. Ngan pati ha dagat. Ay, kay harani kamo dida, ano, hit dagat. Pareho ak hita nakakahinga hin maupay. Yun lang po. Aba, it nga immune lang. Kinaiipahan it aton mga kababayan nga bitin an ira bakasyon. Asya pa an wara pa kabakasyon han yana, ano, nganhi nga han habagat. Ira la it gin-iininop it kamaupay hit mga view, hit nature, hit dagat, hit kabaybayunan, tas hit kapresko hit hangin dinhi ha at. Bisan mapaso, nahangin naman. Thank you ha, Janet. Idam Janet, dida ha Canteros. Wow, kauupay ta mga finger moves. Ay, asya nga tawag hit finger moves, ano. Hita nagsista nga mag-asawa. Kaupay, siring ni Jean Rose. Happy break time, Te Ruth, ngan ngatanan nga namamati nga nagkukulaw. Shout out kami didi ha, aadi hira Nay Anita, Inay Ason, ngan Auntie Tessie. Aadi kasi ko nagmemeryenda, nagmamararites. Habang namamati ha imo programa. Thank you, thank you. Jean Rose Ubalde ha, dida ha Mabuhay. Kan Avid. Siyempre, kanda Nay Anita, Inay Ason, ngan Auntie Tessie. Oh, makadi pa kaigbaw kon may mga nalaktawan. Maricel Caspe Dalina. Maupay nga kulop, Te Ruth, watching from Barangay Rizal, Dolores. Hello, didto ha area, Barangay Rizal. Ngan it amon merienda, te, hinatukan nga palawan. Nagsinabi ka pa. Naiipa la didi nga side han hinatukan nga palawan. Basta, di ko it igbabalyo hin ano pa mga hamburger dida. Basta. Basta ngani may-ada hit nga hinatukan nga palawan, nga antuhay ha, nga kapalawan. Diri an matari, ha? Sige, enjoy han iyo dida mererienda, hinatukan nga palawan. Maricel, dida ha Barangay Rizal, Dolores. Uy, aadi hi Floria Afable Beato. Aha! Hi Señora Floria Afable Beato. Buenas tardes, señora. Maupay, siring niya. Ay, oy, nasing. Magbiyahe. Magbiyahe, it is stress reliever para matanggal yung stress. Buenos dias, watching in. Wow, ati ha Paris. Diri a pari, ah. Paris. Nakat ka man ha Spain, di ba? So, kon sugad, nagtu-tour ka yana ngadto ha Europa, ha Paris, ha France. Agi, kaupay ni señora. Thank you pagsisil-ing, ha, bisan hubot nga hit imo pag-tour, Ma'am Floria Afable Beato. Happy break time! Enjoy dida ha kalalangyawan. Adi pa. Ha garden, ate, nasing hi Vivian, didto ha Balangkayan. Ha garden, te, kay maupay it bukad. Ano it bukad? Tanumo. Wara pa kagets. Basta, nakakatanggal hit stress it bukad dida hit garden ni Vivian. Hala, ngadi pa kan da Jean Rose. Tapos na. Janet, aw, asya la, asya la so far. Okay, adto, adto. Ubos, ubos. An didi naman ha akon timeline, syempre, after this reminder, akon babasahon. Take it away, Engineer Mark. Delivery! Maria Jose? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautusang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President. Pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. And we're back. Break time, break time. Uy, paki-ready ngay-an dida, Engineer Mark, han break time jingle. Ngaro ngadto la ha igbaw. Wow! From Scarred Heart of Kuwait, happy break time, te. It ak la yana masisiring nga stress reliever, ate, it Magkulaw Team live stream. Wow! Thank you naman, Connie, dida ha Kuwait. Pinapabayaan ko na la it stress. Pinababay-an na la it stress nga mangonsumiha ak, ate. Diri ako mapakonsumi hit stress. Di na ak napaka-stress yana, te. I just go with the flow. Kon nakaka-encounter ak hin stressful event yana, nahinga na la ak hin halarom ngan smile, kasi kailangan maging matatag. O, di ba? Tama. Kay harayo man ak hit dagat or hit baybayon. O, siyempre, hit imo mga loved ones, ano, sanglit. Pabay-i ta na la ta stress nga mangonsumi. Thank you, Connie or Scarred Heart, dida ha Kuwait. Yan ang attitude. Mindset, ano, para resilient. Okay, next. La, ngadi ha igbaw. Aw, aadi ha akon Messenger. I-flash dida it nga nagduduyan nga siki. Engineer Mark. Kauupay naman la hit nga eksena, ano, kamalinaw hit nga salog dida ha may Can-avid. Ngalong Ate Ruth, nasiring hi Jean Rose. It nakakakalma ngan nakakatanggal hit stress ha ak, ini nga didi la ha ligid hit salog. ngan han lindong han puno han rimas. Wow, kaupay naman it nga. Sugad han kangina, ano, nga picture. Yada, gipadama nga salog didto it ha Can-avid. Tas yadto hin mga, ano it, palmera, asya an ginhigtan han duyan, colorful na mga duyan ni Jean Rose. Rimas. Ada rimas ngay-an dida it nahatag hin lindong. Dagdag an mataghom nga hangin. Agoy, kauupay la hit ak pamahongpahong, siring ni Jean Rose, with matching LLS nga tugtog. Ay, nga LS, LLS. Luwasa gani, o kay di kami nagpapakagets an mga lola nga iyo mga bag-o nga mga acronyms. LLS. Imbis maaram ak katanhani, pero diri LLS. Iba la dama. Thank you, Jean Rose. Kaupay naman it dida nga kabutangan. Tas dida hit duok, ano, may-ada ka dida hit dara nga tinuon nga saging. LSS maat an akon hinbabaroan. Uy, didi it ate ha Barangay Mabuhay. Oo, maaram ak. Nagakatigaman man ak nga taga Barangay Mabuhay kamo dida, Jean Rose. Thank you. Okay, ngadi naman kita ha akon timeline. Uy, aadi hi Ate Inda, han Pasay City. Sugad ha akon nga tigurang na, waray ko na pagpili kon hain nga lugar ako kakadto para mawara tak stress. Kundi mag-aabri na la ak ta ak cellphone para manmati hit mga kanta para sa Diyos. Maaram ak hit akon sulod balay nga, maaram na it tak sulod balay nga nagmumuni-muni hi nanay pagsugahit. Tapos, nanmamati ako hit pulong han Ginoo ha cellphone ko gihap. Adlaw-adlaw ini, bisan diri ako stressed, ginbubuhat ko ini, nasiring hi Ate Inda. Ang maipapayo ko sa'yo, mga ka-break time, chika, huwag niyong hintayin na ma-stress pa kayo. Makinig ng mga salita ng Diyos. Ay, daya, didi it cellphone, ano, may mahit app nga di ka magbabasa, mamamati ka. Para hindi tayo madaig ng masasamang elemento. Oo nga, no? Salamat sa pagbasa at pakikinig sa pangaral ni Lola Basyang. Lola Inda. Thank you, Ate Inda. Nasiring naman hi Beng Jennifer. Aha, tulog. Para mawala ang stress. Uy, totoo talaga it, Baying Jennifer. Hi ak dama. O, asya gud la dama it huwas it stress, ano? Para ha ak, pagkaon. Pagkaon nga bisan la simple, basta marasa. Tapos makaturog naman hin idlip la idlip. Ata, kauupay na. Pero siyempre, urusa na it dida iton maupay nga family atmosphere, family relationships. Kabisan man dama it marasa it pagkaon dida, angin nanmumurusdot kami. Diri maupay it relasyones, wara la dama it gamit, ano, sayang it marasa nga pagkaon. Okay, so, siring ni Baying Jennifer, pampatanggal ng stress, tulog. Hindi po ako makatulog masyado, ate, dahil sa schoolmate. Ah, pag ano, pag may klase? Ah, sige. Wa, mabalik na dapat naman it mga klase nga, haw, ano? Pero yana han bakasyon, nakatulog ka ng maigi, ano, Baying Jennifer? Sige, thank you! Pupusuan ta hi Baying Jennifer. Ayan. And from Ate Inda, pangaral ito at payo ni Lola Basyang. Kuno. Thank you, thank you. Ano na, it at isusunod, antes ak mag-discuss han mga pamamaraan ng mga Pinoy para matanggal ang stress. May-ada ta ito nina short discussion. Ngadto anay kita hin palipay. Okay, take it away, Engineer Mark. Ha? Bisit ano? An break time jingle. Okay, sige. Manang inano na, it aton oras alas 3 na dama. Adi na an Break Time nga programa. Ha kada kulop nga hibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Ngan ha social media amo la makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Ngan ha social media amo la makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Amo la mababatian. Ngan ha social media amo la makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Amo an number one. Break Time. Amo an number one. Break Time. Yehey, thank you, Kuya Peping Colico. Salamat, Sister Ruth, nasiring hi Jean Rose, han pagbasa. Usa pa it nga nakakatanggal han ak stress, ngan binabati ko nga imo ginbabasa it akon mga pa-shoutouts. Kaupay ta tugtog, siring ni Jean Rose. Thank you. Okay, adi na an iba-iba nga paagi han mga Pilipino pagtanggal hit stress. Una dida an pag-ampo, nakatut-on talaga hi Ate Inda. So, ang pagdarasal o mga espiritual na gawain ang opisyal na pinakapaborito at nangungunang pampatanggal ng stress ng mga Pilipino. Inin segun han National Survey han Social Weather Stations, kon SWS, iton pag-ampo o pagsadyos an panguna nga paagi nga pinipili han mga Pinoy kon nakakaeksperyensya hin matinding pressure sa buhay. Labot la it pag-ampo, aadi pa, ha, an mga panguna nga coping mechanism. Basar ini hit data, ha? Basar hit data. Siyempre, number one, labot la han prayer o pagsadyos, an katurog ngan pahuway. Asya ini naikaduha, tikang han prayer. Naikaduha nga aada hit listahan han SWS survey. Pinipili han kadam-an nga Pilipino nga ikaturog na la. Oo. An butlaw. Butlaw ha physical body, butlaw ha hunahuna, kasingkasing. Para makabawi, maka-recharge an tawo, an Pinoy. Ikaduha, pasyal o paglabas-labas. Yan. Pagkadto ha mall, kon may-ada ha mall, ay na, napa-stress gad it pagminol nga wara nim ipapalit, di ba? Pero kanya-kanya trip la it. Ha mga parke, o ha aton dinhi, ano, ha baybayon, ha beach. O pagkakaada hin road trip kuno, upod it friends or family. An nasunod nga stress reliever han mga Pilipino, positive thinking o positibong pag-iisip. An pag-focus ngada han mag-upay nga parte han aton kinabuhi. Kay siyempre naman, kon may-ada burden, kon may-ada stressful situation, may-ada man daman positibo dida hit aton kinabuhi. So, ikada ta anay ha maupay nga mga anggulo han aton kinabuhi ha luyo hit problema, di ba? Tas di nawawara ini nga iristorya, iristorya. Ngan sense of humor. Oo, laraksi dida, laraksi. Katatawa. An pakikipag-istorya o pagpapahungaw ha mga kasangkayan o mga tinapuran nga tawo, tinatawag naman nga maritesing. Maritesing, ha? O simple nga kumustahan. Nga hin pagkatatawa, laraksi dida. Bisan ha butnga hit kakurian. Nadugang ngani magpatawa, ano, it Pilipino. Kon may-ada kakurian. Ungod gud. Bisan nabaha, sugad hit, may-ada la gihap nagpapatawa. Ibang klase kita. Oo, mga kultural ngan sikat nga libangan, ini na nga iyo paborito, videoke. Ano pa? Basta karanta. Sikat gud kilala it mga Pinoy hit pagbuhos hit emosyon pinaagi hit music. Social media. Oo. An wara katapusan nga pag-scroll ha Facebook ngan iba pa. Pagkinulaw hini nga mga vlogs. O, di ba may-ada kamo dida pina-follow nga mga vloggers? Dagom ko pina-follow nga vlogger dida San Julian, mag-asawa, it ira pakabuhi, pagpinananom hin mga utanon, duma. Maupay ko it ira aktingan. Very natural. Ini nga hira Ron, Ron's Vlog, hello. Adi na may nag-umangkon nga an paragkuan, akda mit siyempre hiya pina-follow. Labi na ngin nangingisda hiya, nagkakawil, ita moderno na nga pagkawil. Didto ha Hilabaan, nakakadali ba hit tagidadagko nga isda, nakakalibre na ba hit pagsura. Yan, nakakatanggal na may stress. Tas nga mga patawa, ano, dida mahi kamananap, akon da may tiya umangkon nga vlogger. Aba, nag-i-endorso, ah. Pagkaon, ay, nasabi didi an pagkaon. An mga comfort food, kun tawagon. Aba, siyempre naman, ano, pagkaon nga paki-bonding da ma hit pamilya pinaagi hit karaon. Bisan la it ano dida nga katimahan. Uminom. May-ada didi pag-inom. Alagad ama, ay la kamo pag-inura-ura. Pag-ataman hin magbukad. Siya na, garden, ano, garden. Pag-ataman hin hayop, paghayupan. Aba, may paghinkita nimo, ano, kun pananglitan, di, baktin it imo pag-atamanon. May income, may kikitain. Ay, may lalaumin, asing didi it Facebook. Aha, dida hit pagtagahayupan, totoo, ano, it ayam, uding, nakakatanggal daw hit stress. Pero nauuna la anay it stress, labi na ngin wara nim iturubong. Amo tan una. An ayam nga im hayupan, nakaon man la tan bis la ano dida nga sobra, no? Tinutubigan la hin damo, inaasin-asinan. Baya nagpipili na it mga hayupan. Magastos daman, ano? Kakadugang hit stress. Balitaw, sige, kay naghahayupan ngani, karuyag sidngon, kaya nimo it kun ano man it panginginahanglan. Uy, adi hi Griselda Ubalde Tadifa, hi te, maupay nga kulop, maupay man dama. Pabati ak Nanay Anita, nga namamati yana, snack na hin. Oh, na-snack na hin buko pie. Hi inay, aw, hi nanay. Nanay Anita. Di ba, Griselda? Bugto ka nira, ano, nira Jean Rose. Oo. Hala, speaking of Jean Rose, parang may-ada hiya idinugang dada ama didi nga picture hin. Sige, sige. Ipakita ta ita. Ah, wow, silot. Tapos may-ada pa puto. I-ano ta didto, i-send. Para mahikit-an hit aton igriba. Yan. So, an pagduyan sa tabi ng ilog. Dida mabuhay kan Avid, ngan pag-snack hin ano iton, silot nga ginatasan, may-ada pa puto on the side. Puto cheese. Ipakita dida. Hinibol la ak. Pero asya mabawit kangina, an amon da makuan. Aw, kakulop. Haros na, ano na it nam kada adlaw, may-ada sabaw hit silot. Siyempre na, madi ginkakaragan it unod. Kangina, ginamit naman han pagkuan han kinis. Paglubi. Ay, karasa. Thank you, thank you. Hit siya nga silot it ano. Tama. Ano an kuan? Ano an siring ni Jean Rose? Snack anay kita, te. Aadi pa hin tapgas tikang han gugma nira Bata Tupi ha Barangay Kansangaya. Damo nga salamat, tanggal stress. Himwa. So nag-bring home. Nag-bring home hin kuan. Salad gada it, buko salad. Okay. Tapos, puto nga may cheese. May cheese. Nahinumdom la kita, malunggay pandesal nga wara malunggay. Nga hin wara cheese. Malunggay, ano, malunggay cheese desal. Wara man malunggay, wara cheese. Nasiring naman hi Griselda, "Wow, rasa hiton, sis." Kan Jean Rose na. Tagi ak kuno, hihihi. Tagi ak ka ma-HK, ano, Griselda, yadto ka HK. Naipa-match didto nga side. Baying Jennifer, pagbati kay Mama at Papa, nasa bahay. Hello, Mr. and Mrs. Gulmatico, happy break time ha iyo dida, ha Can-abong. Uy, ate, adi, mamarites hi Scarred Heart ha at. May-ada ko ngay-an bag-o nga libangan. Iton AI, pagpinan-edit hin mga photos. Sosyal. Balitaw. Maupay it hiya nga libangan, ano? Scarred Heart, it nga AI. Hala na, ano hiya? Nga laong, pagpinan-edit hit photos. Lugar it nga mga old photos, ano? Tapos ginpapahamis nim, parot nabubuhi ngahaw. Mga pictures han 70s, 80s. Ay. Nakakagaan ha pakiramdam, te, pag nakaka-produce ak hin maupay nga photos or na-enhance ko it mga photos. Lalo na han yana nga mga graduation. Ate, ginpinan-edit ko na la an mga pics tak mga umangkon. Feeling ko nakadto daman ak ngan ako an personal nga na-picture ha ira. Totoo it naayon ak hit. Siyempre kay nagki-create ka ma. Art man daman iton, di ba? Asya, maupay iton nga libangan ngan stress buster. May-ada ko hit na Nadiskubrehan ko naman, ano, Jean Rose, aw, oo, aw, Scarred Heart. Ito ngani nga, nagkakamad ka, ano, hit AI nga ginsidngan ko nga, "AI, please, give me or make for me a painting of a rural scene, a Philippine rural scene, farm." Bali, imo dida susumat kun ano it im karuyag. Kun hipahat, tapos may background nga asya ngan hini, may-ada dida mangga nga hitik ng bunga. Ata, kauupay hit resulta. Maupay it resulta, nakakalipay dama. Kinabag-o na ini nga liaw-libang, ano, gamit it gadget, gamit it high-tech. Wow, siring ni Griselda. Aw, asya na, ano, an pagtaga buko salad. Tama, buko salad, natigo ko. Opo, ate, siring ni Griselda. Hihihi. Nasiring naman hi Jean Rose. Hahaha, didi ha am, ate, may-ada gihap cheese, kanandos. Gintuturoy pa ni mapurutmuta. Ay, ano, cheese and cheese diesel, pero purutmuta. Ay. Ala, ala, an aton oras, oras na. Oras na para kita tumiklop, balitaw. Aton break timetable. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, siyempre, Coach Eufem Bona Jr., ngan Engineer Mark Gagua, MJ, thank you. Yakan iyo ka break time, Ate Ruth, nagpapasalamat han iyo pakihampang. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, maabot hin 760 nga mga parapangisda tikang ha bungto han Balangiga ngan Lawaan, Eastern Samar, tikang daman ha Marabut ngan Basey ha Samar, ngan Palompon, Isabel ngan Villaba ha Leyte, an personal na nga kinarawat han tagsa nira fuel discount cards. An kada card in may-ada sulod nga 3,000 pesos worth nga interbensyon o ayuda tikang ha Fuel Discount for Farmers and Fisherfolk Program o FDFFP. Gindumara an magkasunod nga caravan ha Lawaan, Eastern Samar han Mayo 19, ngan ha Palompon, Leyte han Mayo 20. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Balaodnon nga nagtutuyo magin regular LTO District Office an Guiuan Extension Office, aprobado ha ikatulo ngan katapusan nga pagbasa. Naaprubaran na ha ikatulo ngan katapusan nga pagbasa ha Kamara an House Bill Number 9152 nga nagtutuyo himuon nga regular nga Land Transportation Office an yana nga LTO Extension Office, magin district office na didto ha Guiuan. Sumala kan Eastern Samar Lone District Representative Congressman Christopher Sheen Gonzales. Ginpahayag ni Congressman Gonzales nga an balaodnon in ira ginpapanagbalayan ngan hi House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Congressman Marcelino Libanan. Inin agod mabaton an maiha na nga panginginahanglan han mga residente para hin mas hirani, mas madagmit, ngan mas masasarigan nga serbisyo han LTO. An report igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ngadto kita ha kaulohan nga mga balita. mental health voucher system para ha mga kablas ngan middle income nga mga Pilipino isinusulong ha Kamara. Iginuundong yana ha Kamara de Representantes an kadagmitan nga pag-aprobar han usa nga balaudnon nga nanunuyo magtukod hin mental health voucher system ha ilarom han PhilHealth. Target hini mabuligan an mga kablas ngan middle income nga Pilipino nga makakuha hin libre o barato nga konsultasyon, therapy, ngan medisina pagtaga mental health. Ha ilarom han House Bill number 9327 o an Mental Health Voucher Act nga iginpasa o iginpasaka ni House Majority Leader Sandro Marcos han Ilocos Norte, panuyo hini nga himuon nga maarakes an serbisyo medikal para ha kahimsugan han panhunahuna. Agod ini in magin magaan ha bursa han mga ordinaryo nga pamilya nga Pilipino. Samtang duha nga Air Force personnel nga namatay ha paglaprak han SF-260 training aircraft ha Benguet, nakilal-an na. Segun kan Air Force spokesperson Colonel Maria Cristina Basco, nagdudumara hin training flight an nasabi nga eroplano sakay an mga biktima han hitabo an aksidente. Nagsiring hi Basco nga temporaryo grounded an 15 nira nga SF-260 Marchetti aircraft, samtang nagpapadayon an imbestigasyon ngan temporaryo nga suspendido naman an anuman nga paghahag-id o training gamit an nasabi nga eroplano. DILG magpapakusog han papel han LGU ha universal healthcare pinaagi han Lingap Program. Ginpapakusog han DILG an serbisyo pankahimsugan ha mga komunidad pinaagi han Local Initiative in Governance and Social Protection o Lingap Program. Panuyo hini nga programa nga buligan an mga lokal nga gobyerno nga mapaupay an pagpapatuman han social protection ngan health programs para han mga Pilipino, labi na ha mga kablas ngan bulnerable nga sektor. OVP, nakarawat na an summons tikang ha Senate Impeachment Court. Natanggap na han Office of the Vice President of the Philippines an summons nga iginpadara han Senate Impeachment Court. Ha abiso tikang ha OVP, nakarawat nira an summons kangina han alas 10:40 han aga. Balaudnon nga mental health voucher system igin-uundong ni House Majority Leader Sandro Marcos. Asya na ini an aton nauna nga balita kangina. Sugad man, Anti-Political Dynasty Bill, aprobado na ha ikaduha nga pagbasa ha Kamara. Aprobado na ha House of Representatives an balaudnon nga Anti-Political Dynasty Bill. Inaprubaran an proposisyon katapos igrekomendar ni Congressman Zia Alonto Adiong, chairperson han House Committee on Suffrage and Electoral Reforms, an gintirig-ob nga 17 nga magkasurumpay nga House bills para mabug-os an substitute bill. Samtang ha Senado gihap nga balita, hi Senator Pia Cayetano amo in naelehir kakulop Mayo 20 komo bag-o nga chairperson han poderoso nga Senate Blue Ribbon Committee. Ug ha langyaw nga labnasan, adi naman an mga balita. Hi Chinese leader Xi Jinping amo in ginlatagan han espesyal nga red carpet. didto ha China. Pag-welcome kan Russian President Vladimir Putin. Ini in katapos han pira pa la ka adlaw nga pagbisita naman ni US President Donald Trump didto ha China. Pareho gihapon, gintapo hin nagchi-cheer nga mga chikiting ngan red carpet an leader naman han Russia. Ug katapusan nga balita, didto ha Amerika, iginsusumat nga an mga nangunguna nga guitar makers didto ha Amerika, an usa han mga ginhihimo nga, ayan, nga maupay nga klase hin sista, ini nga ebony trees kun tawagon. Tapos, may-ada naman endangered mammal nga an Camerunian. Camerunian. Asya ini an mga nagbuburublig baga ha natural nga paagi hadton pagkaada hin raw materials han sista. Ngan may-ada man dida papel ngay-an an poop. An kabaya han elepante. Ayan. Kay ano, an kabaya han elepante, di ba, an kabaya, nagigin abono. Nagigin abono ngay-an hadton kahoy nga ebony nga ginhihimo nga sista. Ini naman nga usa pa nga klase hin hayop, asya ini an nagpapasarang. Nagpapasarang hadton, ano ko pala ini, liso han ebony trees nga napupurot nira, natutuktok nira dida han mga kabaya han elepante. So, ngatanan may-ada maupay, may-ada importante nga papel dinhi ha kalibutan, tinuha han Makagarahum. Amo ito, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Radyo Pilipinas. Radyo.